Tiga yang lain. Ya, bintang. Mana ni? Tapi kalau bintang, kemungkinan ya. Tapi nampak peluang kadang bintang ya. Bisa jadi. Ya. Tapi ketika ada lagu lain nampak. Bintang. Lagu di singkir dia. Oh ya. Ya, ya. Ada lagu lagi ni Happy ya. Happy yang ambil eh. Oh, yang pasang bila ni. Oh. Oh, yang tu apa kurang itu? Ada dikirim preman lewat nak? Ya. Cuma naik Happy ni. Dah. Dah. Ali. Nggak tahu eh. Ha? Nggak tahu eh. Urang soe deh tu. Ni agen, model agen. Misalnya, mereka kampung Kota Baja misalnya. Sekolah dua eh. Baru ada satu ikut. Yang ada cuma mungkin 30 eh. 30 ni kau bagi dua tiga, ada satu kan 3 juta ya. Cari urang, urang tu. Dengan target baru satu jam misalnya. Yang ada cuma 30 lah. Tapi kan dia tuang tu, dia sebuah sekian. Gimana mau beli urang jadi agen? Ya. Urang jadi agen ni khusus lah tu. Agen paling pun kadang-kadang bagi dua je, ya. Ya kan? Nyoe ni sampai mampu. Boleh je Ramli. Ya. Oh, nak satu lagi, eh? Ada. Lah. Jadi, kalau urang ada di daerah mana, tapi dari mana? Kat tangah ya tu. Tangah ada umur dia. Tak pulang. Tak pulang ke dia. Jadi, tahu pun maksudnya, payah ke bangun tu cerita masa tu. Ha. Kecil dia bangun dia nyoe. Dah usah bang karat ni, ambil ke lubang dia. Ha. Karena dia konsultan ni bangun lah. Konsultan ni bangun lu. Jangan bang karat, dia abang lagi fikir. Dia tu dapat orang jebak abang. Lengkap dia bukti macam sebagainya.